Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Nos aserkamentu ta ku den BPD, pasobra BPD, e Ministerio di Bestuur, Planning en Dienstverlening, ta un ministerio ku mester duna e ehèmpel. BPD ta e ministerio ku ta responsabel pa maneho pa ku servisio di kliente, pa kliente. Anto nos a bisa nos no ta bai kuminsá pretendé ku nos ke kambia e servisio den henter aparato públiko den un tiru. Nos ta papia di 3500 ámtenar, nos ta papia di masha hopi servisio, lo bo no bai kambi'é den un tiru. Es mas, ami a reta hopi hende puntrando nan, mustra mi un proyekto ku gobièrnu, tantu insular di akel entonces ku sentral komo awor aki, a kuminsá kuné pretendiendo ke ta kambi'é den henter e aparato den un tiru, mustra mi unu ku a logra. Niun. E ta muchu grandi, e ta muchu lòg, 3500 man, ta hopi hende, no ta bai. Anto ora nos a bisa na BPD, nos ta bai hasiel den nos ministerio promé, nos ta bai traha riba dje pasobra hende por kere despues ku nan mir'é, despues ku nan sintié, see, feel, touch. Anto nos a mira ku na Kranshi por, Vergunningloket por, Bentana Informashon por, Bureau Rijbewijs ta bai sosodé. Anto ki bo ta haña ora ku diferente otro ministerio i otro servisio bisa, hey, ta kon boso a hasié? Kon boso a hasi kos i nos tambe ke? Anto i ora bo ta bin ku bo maneho mas general i ora bo ta bin, ok, bin bin tal servisio promé, tal ministerio promé, anto i ora ta keda manera un manera un olievlek ta breiden uit. Dus pa awor aki ta Bureau Rijbewijs ainda den nos ministerio, pero despues nos ta bai aserká e otro ministerionan pa wak kon nan tambe por drenta den e trein i pa sigui bai. Anto lo bo bai wak naturalmente e servisionan kaminda awor aki tin hopi keho pa bo por handle nan promé.